Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 25 tarík Jun 2025. Aijjar hóboror surki. UNHCR or elan, refugee-re baár decót loizaibó toiyari. Israel Iranor larái tíya goráibor elan. ASEAN Bankor modot Rohingya Bangladeshi. NLD zimmadaror ziyólor biyaramor mukabelar sinta. Arkan State-or Aikkafor Rohingyar zulumor perecani. Bangladesh China BNP-r boiçók taalukot baráibor. UNHCR High Commissioner Mrs Sabiya torfóttun héndilla fura duniyar bútore zulum edde ocántir cíkar óiye dé héndilla refugee ókkolore 2 million óre foijjonto dusára decót, third country modé resettlement gorí zaibolla buli aiyédde noiya bosór 2026 modé muúmikká resettlement goríbor asé buliyó UNHCR torfóttun aziya kanuni elan goijjé. Héndilla loizaibó dé dec ínor nam dóijje dé éçe bútore ek lombor modé Afganistanor torfóttun 5 lákor uore, Siriyar torfóttun 4 lákor uore, Dóin Sudanor torfóttun 2.5 lákor uore, héndilla Sudanor torfóttun héndilla 2 lákor uore, héndilla Myanmar ethnic Rohingya minority óiye dé 2 lák 30 házaror uore, héndilla aró kessú dec ókkolottunó becá-becí refugee ókkol loizaibó dé híyanor fúañti óna. Héndilla Turkey dé Pakistan, Ethiopia, Uganda dec ínottu yó becá-becí manúic resettlement gorí zaibó dé híyanor fúañti óna. Aiyédde noiya bosór 2026 modé Bangladecór bútottun dé héndilla atarafor decór modé asé dé Rohingya ókkoló 2 lákor uore foijjonto loizaibor asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé UNHCR report. Iran edde Israelor bútore 12 dinor uore foijjonto larái soillé dé héndilla mafelare Amerikar President Donald Trump edde héndilla fura duniyar decór zimmadar miliyóna Iran edde Israelor bútore larái noóibolla edde muúmikká hámicálla bon gorí zaibolla ceasefire razi robbot óiye buli hoi Amerikar President torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti óna. Mabala híyanor modé Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu torfóttu yó larái nogoríbolla razi robbot óiye dé híyanor fúañti óna. Iranor Supreme Leader Ali dé Iranor President Masoud torfóttunó muúmikká larái gorí nozaibolla buli Iran edde Israel loi razi robbot óiye dé híyanore Amerikaye elan goijjé. Héndilla ze honó thaimor modé Israele Iranor uore hámla gorí aiyé dé óile Iranor torfóttu yó dhañr torika loi zuab di zaibo buliyó President Iranor torfóttun elan goijjé. Muúmikká laráire hámicálla bon goijjé buliyó hoiyé. Ehónor thaimor modé becá-becí perecanir sáñte mukabela gorá forileyó muúmikká cánti boni aibólla buli Amerikar torfóttun lagatar modé kucíc gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye dé Iran report. Myanmar Arkan State-ottún zulum háiyona Bangladesh Cox's Bazar kemor modé héndilla 10 lákor uore foijjonto perecani hálotor modé mukabela gorí zindigi hára foredde. Héndilla Rohingya refugee ladde, héndilla Bangladecor elakar manúicolla buli Rohingya ókkolor uore modot faibolla ADB, ASEAN Development Bank-or Director Mister Ji Ong-or torfóttun héndilla 80 million uore foijjonto US dollar modot gorá zaibo buli hoi ADB torfóttun aziya elan goijjé. Modot gorí zaibo dé éçe bútore Bangladesh Cox's Bazar Rohingya refugee dé Baisancor diyat asé dé Rohingya refugee dé Bangladecor elakar Cox's Bazar modé asé dé héndilla Bangladeshi manúicore yó modot gorí zaibo buliyó hoiyé. Muúmikká Rohingya ókkololla buli kemor atarafor hálotore thándar torof rakíbolla dé héndilla manúic ókkolore daba ocúd dé aramor torika loi dé héndilla atarafot asé dé kemor zaga ókkolore sáf sutura rakíbolla buli ADB torfóttun thiañ íba modot gorá zar buliyó hoiyé. Rohingyalla hámica ASEAN Development Bank-or torfóttun modot zari rakíbo buliyó elan. Yián óiye dé ADB report. Myanmar zalem military chief toitte President Min Aung Hlaing or torfóttun 2021ot adama bazi gorí power re coup gorí decótte zimmadar NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi de NLD r President U Win Myint de NLD r Minister héndilla U Aung Thein de héndilla NLD r zimmadar Daw Naing Khin Thu torfóttun ehónor thaimor modé ziyónor modé bon gorí raikké dé íbar modé héndilla 70 bosór uore de 80 bosór hañsé foijjonto furaiyé dé héndilla NLD r zimmadar ókkol ziyólor bútore becá becí biyaram de gar aramiyotor hálot gom nái dé héndilla hálotor modé mukabela gorá foredde híyanor fúañtila hítarar torfóttun héndilla becá becí miçá biyaram de oinno bout kisimor hátor biyaram loiyó tokolifor hálotor modé asé dé héndilla maincólla bóli NLD r zimmadar ókkole taráre eri dibálla bóli dec bidecólla mili kucíc gorí aileyó aijjó foijjonto ziyólor bútore tokolifor hálotor modé mukabela gorí za fore bóliyó NLD r torfóttun elan goijjé. Ar ítarare eri dibálla yó dorhás. Yián óiye dé NLD r report. Myanmar Arakan State Sittwe IDP, internally displaced person o manúic ziín aij foijjonto lóti cúru gorí 2012 foijjonto héndilla refugee toitte hálotor modé duk fatte e Rohingya refugee ókkol Sittwe IDP kemot hána fina loi, táka loi, biyaram loi, ehónor thaimor modé baricór mousumor modé rasta gáñça yó becá becí hóraf ói giyé dé híyanor fúañtila héndilla WFP de NGO de héndilla aró insaniyotor hókor dhaittor hótun modot gorí aitó dé héndilla modot ek bosór hañsé foijjonto ehónor thaimor modé honó hálotor modé loi nofarér ar hásil gorí nofarér dé híyanot Sittwe IDP kemot asé dé Rohingya ókkolor hálot bicí hóraf ói aiyér, ar manúic ókkoló neeli góli nofarér, din bodin dam ókkolor, saman ókkolor dor ókkol bari aiyér dé híyanot kini háito yó bicí muckil ói giyói bóli yó Sittwe IDP kemor bútottún perecanir sáte Arakan Times Media modé dorhás goijjé. Sittwe modé asé dé Rohingyalla modot gorí zaibolla dé e maincór uore diyan dibolla aros goijjé dé híyanor fúañtila Maungdaw, Butidong, Rathedaung de héndilla Arakanor bútore hótoruwán cóoror bútottún kessú zaga ókkolor modé Rohingya ókkol duk fadde éçe bútore Sittwe, Maungdaw, Butidongor manúic bicí sintat asé bóli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Bangladec furan Prime Minister Begum Khaleda Ziar hókumotor dái muúmikka noiya hókumot boni aibólla kucíc goredde héndilla dái BNP, Bangladesh Nationalist Party r torfóttun 5 dinolla China modé sófor gorí zaibar asé bóli yó BNP torfóttun elan goijjé. Zibá China r CP, China Communist Party r zimmadar loiyóna 5 din foijjonto China r rajdán Beijing or modé sófor goríyóna mocora gorí zaibo dé éçe bútore BNP Secretary General Mister Fakhrul Islam Alamgir de héndilla BNP Standing Committee r zimmadar Abbas de héndilla aró BNP zimmadar toitta Acting Chairman Mister Tarek Rahman or torfóttu yó China modé sófor goríbolla bóli híbaré yó dawot diyé dé híyanor fúañtila BNP de China r Communist Party loiyóna muúmikka taallukot barái ham gorí zaibolla bóli China de BNP loi ehónor thaimor modé toiyarit loiyé. Yiánor uore Rohingyar uore de, Bangladecor siyasir uore de, democracyr uore de, azadir torof ham horos goríbar uore yó mocora gorí zaibo dé héndilla icára goijjé. Yián óiye dé BNP report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.